ហើយអាយុកាលនៃការប្រើប្រាស់ឧបករណ៍អគ្គិសនីរបស់យើងមានប្រហែលបានយូរហើយសម្រាប់មុខនៃអូតូទប់ភ្លើងនេះមានន័យថានៅពេលដែលតែយើងភ្លើងរយ30 ដែលទើបតែកកើតថ្មីពីព្រោះបរិយាដែលទើបតែកកើតថ្មីមានទាំងបញ្ហាទឹកខ្សោយមានទាំងបញ្ហាភ្លើងខ្សោយអញ្ចឹងដំណោះស្រាយដែលគាត់អាចធ្វើឲ្យការរស់នៅរបស់គាត់ងាយស្រួលគាត់អាចប្រើអូតូទប់ភ្លើងនេះបានហើយសម្រាប់អូតូទប់ភ្លើងនេះគឺយើងមានទំហំគ្រប់ទំហំទាំងអស់យើងមានពីគីឡូយើងមាន3គីឡូយើងមាន5គីឡូ10គីឡូនិង30គីឡូហើយដែលឡែកសម្រាប់បងបងដែលបើកជាសិប្បកម្ម ដោយជាផលិតកកផ្សេងៗហ្នឹងគឺគាត់អាចកំងបានរហូតដល់50 80 កាវីអាគឺយើងទទួលកំងហើយយើងមានសម្រាប់យើងមានភ្លើងចូលមកហ្វាឬក៏បីហ្វាគឺបងប្អូនអាចកំងបានទាំងអស់គឺអាស្រ័យទៅលើការប្រើប្រាស់លក្ខណៈអាជីវកម្មរបស់យើងហើយសម្រាប់មួយទៀតគឺបងបងខ្លះគាត់ប្រើរបៀបដូចជាទូទឹកកកកញ្ចុះបច្ចុប្បន្នទូទួលឲ្យផ្សេងៗឧបករណ៍ដែលជាមិនទឹកហ្នឹងសក្តានហ្នឹងគឺវាប្រើភ្លើង 20 ហើយអញ្ចឹងវាចំណេញមានន័យថាវាមិនត្រឹមតែជាអូតូទប់ភ្លើងទេប៉ុន្តែវាអាចប្រើជាមួយនឹងភ្លើងរយដប់សម្រាប់ឧបករណ៍ផ្សេងៗដែលបងប្រើជាមួយនឹងផលិតផលកញ្ចុះឬក៏មកតឹកពីជប៉ុនមកហ្នឹងគឺគេប្រើភ្លើងរយដប់ហ្នឹងក៏បងប្អូនអាចប្រើជាមួយនឹងដុំអូតូវ៉ុលតានេះបានដែរហើយសូមបញ្ជាក់ថាសម្រាប់អូតូវ៉ុលតារបស់យើងនេះគឺយើងមានទំហំ2គីឡូតម្លៃ48ដុល្លារហើយ3គីឡូតម្លៃ70 បីគីឡូតម្លៃ70 ដុល្លារជាមួយនឹង5គីឡូតម្លៃ180 ដុល្លារហើយយើងមាន20គីឡូតម្លៃ60 ដុល្លារហើយយើងមាន 20 គីឡូតម្លៃ 650 ដុល្លារហើយយើងមាន1 ខ្នងស្តុកតែម្ដងណាសម្រាប់ដុំម៉ូតូទៅភ្លើងនេះកំងភ្លាមបានភ្លាមតែម្ដងហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលមានបញ្ហាទឹកខ្សោយខ្លួននៅបរិយាដែលទៅកកកើតថ្មីភាគច្រើនអតិថិជនខ្ញុំមកដាក់ច្រើនមែនទែនគឺយើងមានម៉ូទ័រចម្រុះសម្ពាធទឹក ដាក់មកមិនសើសំកម្លាំងមួយចុចពិសេសដែលអាចប្រើបានកពស់រហូតដល់40 ពាក់ម៉ែត្រហើយអាចប្រើបានមក20បន្ទប់តម្លៃរបស់វាមក160 ដុល្លារហើយឈ្នួលបំពាក់40 ដុល្លារណាអញ្ចឹងសម្រាប់បងបងដែលមានបញ្ហាទឹកខ្សោយឬក៏ភ្លើងខ្សោយគាត់អាចទិញអូតូវ៉ុលតាឬក៏ម៉ូទ័រចម្រុះសម្ពាធទឹកពី ជំរុញសម្ពាធទឹកពីអាយម៉ូយកទៅដាក់ក៏បានដែរហើយសម្រាប់អូតូវ៉ុលតានេះទៀតគឺសម្រាប់2kVA 3kVA និង5kVA នេះគឺមានភ្លើងអាវុធបានថាហ៊ុនចេញមកវានឹងគឺ220 ផងរយដប់ផងនេះច្បាស់អូនសលេងច្បាស់សម្រាប់ទំហំដែលមានហ៊ុនអាវុធទាំង220ផងរយដប់ផងគឺយើងមាន3ទំហំគឺយើងមាន យើងមានទីកាវីអានេះជាមួយនឹង3កាវីអានិង5កាវីអាអញ្ចឹងមានន័យថាបងប្អូនអាចប្រើជាមួយនឹងផលិតផលមួយទឹកពីជប៉ុនមកហ្នឹងដែលប្រើភ្លើងរយដប់ដូចជាទូទឹកកកម៉ាស៊ីនបោកម៉ាស៊ីនត្រជាក់ហ្នឹងគឺបងប្អូនអាចប្រើជាមួយនឹងអូតូនឹងបានហើយមុខងារបោកវាគឺមានន័យថានៅពេលដែលចរន្តភ្លើងរបស់យើងភ្លើងរត់របស់យើងចេញពីបកគោរបស់យើងខ្សោយ 135 ហ្នឹងហុកវាទាញឲ្យធំ250ដែរអញ្ចឹងមានន័យថាការប្រើប្រាស់ឧបករណ៍អគ្គិសនីរបស់យើងគឺទីមួយវាប្រើបានយូរទីពីរគឺវាមិនឲ្យស៊ីភ្លើងច្រើនអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលមានបញ្ហាខ្សោយចរន្តភ្លើងក្នុងការប្រើប្រាស់ជាពិសេសបងប្អូនដែលរស់នៅជាក្រុងតំបន់ដែលទើបតែមានបណ្ដាញភ្លើងចូលដល់ហើយបុរីដែលទើបតែកកើតថ្មីគួរបុរីកកើតថ្មីគឺផ្ទះម្ដងរាប់ពាន់ល្វែងតែម្ដងអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យតង់ស៊ីត
về chấm thế cứ ủng hộ khi xin đi bây giờ phải bàn dù cứ bom phun cua tại phá đóng ô tô tụt lửa này đại bị sạt cái hai thao ô tô volta regulator hai dương miền mạng imersi đại chỉ là tập hợp song đam và chỉ còn là đoàn quân phim loại mình đây hai xong mình chạy tha ca đại dương cua tại phở và mạng cầu bom phun cua tại đấng hạ táo ở ủng hộ khi xin đi bom phun miền tây hùng panà nó phần mạng vặt phần mạng pa bc phần mạng chẳng dương thở phở chỉ môi nắng tùm hôm cao với ô tô tập lượng bao nhiêu ở tới chỉ môi nắng ô tô để dùng phở hai bờ sân chỉ bom pháo nặng đăng tiền bom pháo mau tại ai nói chỉ môi nắng chiên bị chạy tiếp chỉ môi nắng khi nhom thà bom pháo trong phở ô tô là
chắc dương đằng này non tha tá cua từ phần thùng bầm màn cao bị á đầm bay ở xã xóm chuyển muối nó đầm bay cao bỏ dương chắc dương bay một này cả một tích này hãy xem app ở phổ hệ khnato này cứ dương miên pi cả lỗ bay cả lỗ pram cả lỗ nằng đập cả lỗ dương sắt tấm miên không stock nó cả mỏng phim bán phim tạm rồi và ta để lại xem app bong bong để có trong phở phim rồi đập dương miên pi cả lỗ pram cả lỗ bay cả lỗ nằng pram cả lỗ anh đang miên hỗn chấn chia pi ở một phay phong chia phim rồi đập phong và ta đập cả lỗ nhưng toàn miên tì chẳng nè hãy mới tiết xem app bong bong để có miền cà pra prắc quạt lửa còn miền solar rồi còn miền là cối và tay còn trong bầm lái lửa cối đặc biệt vỡ rồi còn một hai bốn vòi bắc quát một phở chỉ lửa biển phơi ba này thao ủng có bao nhiêu thằng ớt sẽ tập hợp lửa biển phơi thế chẳng còn ai tinh ăn vật tơ ăn vật tơ ở đây sùm cho thịt mắt ăn vật tơ thằng ớt đi cứ sắt tay chia prophet ăn vật tơ để miền cột tùng hôm cột nạp thằng ớt nơi ai mòn thì mẹ bông bông nơi ta mình đã khai bông bông để tiệc quạt ở xa đặt lương từ quát ai tính ăn vật tơ tiền ổn ý do từ bầm lái kịp lương phi rồi mình thấy rằng bấy pra và đó xoắn mình này tha chúng ta tới còn mình phở thằng hèl còn mình còn tu còn mình chạy chẳng nữa chạy chạy tiền có thể phở thằng hèl có thể phở mình dân được chạy mà xe hay chẳng tư hỏi quật ổn đang thư là mấy nơi phê đặt lương chẳng bà này tha nơi phê để bông bông mình ăn vật tơ ní bông bông ai bầm lái lương phí phí côi dương đập phí vô nó mau phí ảnh phí xa mẹ đọc tỏa bà này tha bông bông ai phở cho mùi nằm sân phim thơ bông bông lắp bà chi vi căn này ba chỉ cần ở đối chiếu copy printer chẳng tới chẳng có đặt lương 3 4 máu rồi có là ngay thôi có khát channel quật chờ chẳng đồng nó sai đảm bảo đó miền này tha quật tình đồng xã cuối muối ba tha avatar xã cuối muối tổng mới cái avatar bấm line lương phía cuối 12 volt rồi có 24 volt máu phía 20 sẽ mập ra ra ủng có bọc quật đảm bảo đảm nạ cái chi vi cam bọc quật nó phía để đặt lương chẳng bọn bọn cua tại miền đồng nó sai trong cái bầm lái lương phí lương cuối đập phí vô lắm tới dịp lương phí rồi mình thấy làm bấy làm lại cái chi phí làm bao nhiêu bỏ mặc lắc còn mình còn tu mình trả trang được tiền chẳng đặt lương rồi có ở miền thượng hào ở miền sơn trẻ nó biết phơi ao quạt rồi nơi mình bán sâu lệ chẳng nít cứ chi ở ăn mặt tớ đại miền cục sri là ai mò tiền ở tại mà đâu hay xong hẹp tích xong chun đập lái thì xem em ăn mặt tớ phí bóng cam chẳng còn ai sủi mà cho mình nè ok ăn vật tơ này cứ chia bởi vì ăn vật tơ xả cuối sập ăn vật tơ này cứ chỉ ăn vật tơ khả năng túi để bọn bọn ai xả cuối phí buồn vé là hồi đó mà rồi vé trong mình đã thà cuối làn bao giờ nó cứ ọc thông với thẩm cài sầm vé thôi ấy trong bọn bọn ai tinh ăn vật tơ xả cuối này bàn về chia bởi vì năng xả cuối sử dụng phí bọn bởi vì đã xéo hay xả lượn mà cuối cài sầm vé dân xả phải chỉ 7 máu 4 máu quay nhé hãy đầm lại bọn viết cứ bởi vì bằng đồ là hãy mỗi bên tiết nó phê đại bọn bọn xả cứ ạc lại chạy cứ trên lương phô của hộp chắc mình thả cô dương lò bằng tay bởi sân dịp với dương đau là cô dương hay một lãnh trái nhỏ chánh đi và tay bởi chân lãnh phía phò chắc mình thả cô bóng phố cứ khâu rồi xạ lên châu lại chắc bóng phố thời tiền của mình chắc bạn thả bởi quán ăn vật tơ chlát với xạ cô đi vì mình trâm tay miên mộng nghiêng sẽ mẹp xạ bằng tay vì miên mộng nghiêng mới tiết xâm rạp thẹp thả cô bởi dương cứ khâu rứt cơ nơi lò nâng cái lãnh hay bởi sân dịp bóng phố để quát trong bàn à bởi xạ lương trên đăng thiết quát anh dơ tầm lãi 35 đô la bàn đi chắc bạn thả 35 đô la đi cứ vì ai xạ tại là coi pin đọc vol nâng mà phải 4 vol này khá nhắc việc đại pin đọc vol mà phải 4 vol fully intelligent plus repair charge chắc mình thấy thả này ai xạ tiền coi đọc pin vol phó ai xạ tại là coi mà phải 4 vol phó chắc không cả này để bong bong lắc có phở lan bờ lan thống thống chắc quạt thở tác phở mà phải 4 vol chiếm xét bong bong phở solar của đối kia thì của bong bong solar quạt thở phở mà phải 4 vol làm vậy khẳng đối chiếm một tờ bom tốc đại dương đã tam trong ca đã tam ấy nó ọt phở pin đọc vol lấy phở mà phải 4 vol chắc bong bong cua tái gió năng xạ coi này làm lại bộ vía cứ 35 đô la hay dương biên là hồ tao đó 20 tiệt 20 nó cứ muối đi chẳng 20 nó cứ muối đi ní cứ đồng lại 20 đô la cứ chia một phần nạp thùng đấy đại dương ai xạ pin đọc vớ nắng mà phải buồn vào được nếp bằng tay cầm lăng voltage bài tha input voltage bao dương cứ dương ở đấy ai xạ là hồ tao đó ở cuối pi ở mp nè cái đã một phần mp là hồ đó pi ở mp chẳng biên đây tha đầm lại với can thì khô, sản phẩm tập hiệp nó không ca xạ ẩm pè cuối can tái thùng đấy, giờ này ai xạ pin phải ẩm pè lâu đắp pin ẩm pè hay đầm lại bao viết cứ 20 đô la, hay ní cứ có hết sẹo, bong bong nguyên lan để sao tục trao, bong bong lụa lan, bong bong ở lụa ở đi, ô này chạm dòm rồi hai bong mũi tím không, thế ra từ dòm rồi hai bong mũi tím, à đi hả, ẩm rồi hai đi hả, đỏ đỏ mắt chạm đại bong tím, hay ní cứ
sẩm mẹ bong bong để quạt xạ coi bên đây tha về để quạt coi hái cứ quạt thời cá xạ chẳng bay bay tập hết đấy bay một đấy cứ chia tập hết amateur sẩm mẹ xạ coi đại dương xạ lớn hay viên miên sẩm mẹ tập hết xanh kia ta tan lại một việc hay là dương dễ bị amateur bầm lại lương mình amateur bầm lại lương bên đây tha chia tập hết amateur mối chỉ đông lương mối để ai bầm lại thì lương pin đập vỡ mao tiền thầy đam bay bộ bong bong khác còn miền thằng hà miền ở tù tu rồi còn miền phu lên chẳng tới chẳng về để ta còn đặt lớn còn nói chuyện là bắt còn thở so lá chẳng còn ác tên ăn vật tớ vì ai mà tại bàn hay xem ăn vật tớ bao nhiêu đấy mà còn pè đấy cứ chỉ một phê thòm mà đà một phê thòm đà đấy mà còn bạn đấy cứ đầm lãi 300 đô la mà còn bạn đi đấy đầm lãi 300 đô la ok ở đây chẳng tốt lắm chắc ở đây chẳng vô chắc các bạn ở đây từ lẻ pin đi chắc này giờ lặng lưu rồi nhé tầm lãi 35 đô la một quan vạn hay dương miên một quan vạn nhưng miên 500 vạn à một đi với cư phèm mười vạn ta ở đây với khóc này chẳng bệnh ở đây với miên thằng xạ phong với miên tán ăn và tơ phong ban này thay vì miên một người phí mình chỗ tới nóng đông ăn và tơ nó tàn mùi trong miên này thay vì tầm lành dương miên thằng xạ dương miên tán bầm lại và ta xong mình chạy tha ta dương cua tại pra và màn vạn và màn phe ở xạ xong chỉ mùi nâng tầm rơi ca bao nhiêu cứ bong bóng thời sắp xa tha ta ô bà gò kì xin đi bong bóng bóng để chăng phở cho môi nằm lương đọc phi vót bằng lái mắc phi em phê nhắm miệng ô bà gò là hai vi xì bằng màn vót bằng màn phè hai bà tha bong bóng đang thiết bong bóng thọt là phổ thọ mà đá nó đo lại ô bà gò lương bao dưỡng vì tay là miếng nó đừng trẻ thế cái đạo vi xì bằng màn vát vi châu bằng màn vi chanh bằng màn chắc bong bóng thọ tàn nắng máu cứ dù mà bằng hành chống được cái chuyện chạy thì bao dưỡng quạt nắng này mà bong bóng lại thở cho môi nắng ở bấy ô bà để bong bóng trong thời chắc ở nó mạch trong đây trong gì tham mạch qua trời còn là thọt là phải khăn khối để viết xin nó phải mang móc dường được đăng thái tá cua tái ở pra nát để bong bóng như tới khởi cả hay môi tiết vị trí chấm này đang môi tiết hay dương biên là hô tạo đo và phê ở UPS tiết và phê UPS đi đi cứ chia và phê UPS ta và phê khởi nhé khởi nhé khởi nhé và phê UPS đi cứ chia và phê mỗi đại miên ở một nghĩa làm vậy miên này thắm mấy UPS không UPS nó miên này than nơi phê để bong bong club quạt bảo tệ hàng trăm triệu cam chẳng quạt ở thở ca mà nó từ standby trăm mưa thắp lương pena miên pena ở thế UPS cứ chia tập hết ăn một tấm mỗi để chật với miền này than được với đẹp lương rót dương miên viên đang spy vào watt xa à cuối vì UPS nó châu tới à cuối bao dương đợi spy vào watt tại mà đó hai bữa sân chơi trong cả này đẹp lương rót dương đắt UPS nó đang bầm lái lương pi ở cuối tới chụp lương pi rồi mà phải để spy vào watt đôi mình trăm bách trăm mà đi anh đang cái hai thằng UPS này chúng xem khán UPS này là ai mà bao nhiêu khán UPS này là ai mà bao nhiêu nhưng mình pi pon bát làm lại bao nhiêu cứ pi rồi cốt xem lương là pi vol hay xem từ lại đến lại làm hay bốn vol này là tiền dương biên xem và coi đập pi vol năng mà hay bốn vol chúng xem làm lại để không khi đập pi vol năng mà hay bốn vol làm lại bao nhiêu không nhưng mà hay được là nhé xong chuyện đó chúng anh ấy khán pi pon bát ấy cứ dương biên tiền coi đập pi vol năng coi mà hay bốn vol bất sao thì dương phở quay đọc pi vol pi pon bạn ấy làm lại bước cứ pi rồi là xem đẹp một phay bốn vol làm lại bước cứ pi rồi một phay là này chắc miền tây tha xem đẹp du phía với nghe sủi miền tây tha bong bóng mình trăm ba tầng mơ tha ông ta nó phê nát lương miền phê nát lương đắt o tệ cứ dương đau trao tạm mà đòn nó phê đẹp lương đắt viết swipe và vót làm lại cá bầm lại lương pi ở cuối máu lương pi rồi mà phay bao dương nó phê đẹp lương rót dương miền vĩnh vía bầm lại lương này swipe vót pi ở quê đọc pi vót tới chỉ lương rót pi ở phay vĩnh xem đẹp bao dương phở chỉ mùi nó ăn pi rồi có sền sền hay à phê du phía này cứ phân dụng trên cái xem đẹp bong bong đành chân thì chịu cảm cứ quật mà tin ai mò chán mình tên vậy tới dương tự bán ca quan tro chán vì bong bong chân thì chịu cảm về phù lỡ một bong chân chịu cảm nó cứ miền ca phân dụng mình tên cầm cung tài để thà tạm ca này dụng á vì phù vì chỉ một bong mới để sôi hay cái hai tham một bò cái hai tham passive income á chẳng khởi bong bong quật mà tính à coi phong mà tính ăn vật tơ bị dương phong tính ấy gửi được triệu cam bị dương phong chẳng ngờ tràn chẳng xem bong bong chẳng bị triệu cam cứ dùng miền ở hái là dùng miền thằng ô tô tụt lương dùng miền thằng ăn vật tơ tập hết UPS dùng miền thằng à coi lan bao dương xem đẹp hơn nó hay đừng ấy gửi xem đẹp hơn chỉ mỗi triệu cam chỉ mỗi nắng trang ấy tặng ở nó cứ ai mà bị dùng miền trục tặng ở hai đó hay xem đẹp nát lại thông những cái khnát đại thông chương kê bao nhiêu dương miên hồ tọa phèm pon vạt này cứ phèm pon vạt ôi thôi nè à cản trang rồi đấy phèm pon vạt này cứ chỉ khnát đại thông chương kê rồi bỏ ăn và tới UPS nơi ai mò bao nhiêu hay đầm lại bao viết cứ bê rồi nhớ nè xem mẹ ở cuối một thầy bốn vót hay đập pi vót lại pi phải hay thống bờ cấp tới tầm hôm bao viết đi bom bồn mờ mới cặp bao viết đôi chỉ bồn tặc chiến ấy
hay cấp ô cầm ra bao vía cứ mà tập bay hôn hay vía chia bao phê sạp bay đó ở tầm miền tập biển UPN nó miền này thì nó pe đã coi dương đắt mình là pe đã lượng rót dương đắt vì nó spike vào watt xa vì tiền nó pe đã lượng rót dương đắt vì nó spike vào watt tiền vì coi đọc pi watt rồi còn mà phải buồn vào bao nhiêu mà lượng biển thầy nó pe đã lượng rót dương miền vĩnh vì nó spike vào watt xa vì lượng rót bao nhiêu cho coi mà mình nó hãy cứ chia thập cho lấy anh một tờ UPN cứ nghĩ số chẳng chẳng xem bong bong đại quạt miền pan ha miền này thì quạt thời gian đông xa coi quát thời ca đông xạ cối quát thời ca inverter xạ cối quát thời ca inverter bấm lái thì quay mập lượng rót vì nó vô phải buồn vô quát thời ca ô tô tục lương ở nâng chẳng phải thấy chẳng phải đắt quát thời ca inverter cơ lán ai mà bây giờ mình cục sợi hay xóa cốm rồi mà bong bong ở ta mình đã khai để quát trong tinh là tập hợp thằng ở này vừa từ lụa mình tó cứ dùng mình làm lại xe chuyên quạt hay xong mình chạy tha tôi bây giờ bong bong mình tải lụa cái đây và tại nơi đây để bom ổn tinh được tập hợp vì ai mất nhóm nông bằng điện ở che về chăm đấy ở tích tay mà đo quy được biết phá quy được biết bây giờ nhiều nông được biết lúa nông được biết phần một được tập hợp nhóm bằng điện đó nhé đã bom bom người ta mà đã khai của chưa nhóm sầm khăn những cái ở với cái dương ai viên ban này sầm khăn những cái dương chọn lúa chẳng bớt xin chỉ chọn lúa anh chơi mà ai mất hãy cùng kết ha ông nhóm đại lúa nhóm khai nhóm lúa bàn ở đây mà chụp nhóm rồi còn chiêm trai cái tên ai mất nhóm bằng điện ở che vậy tất nhiên phải dùng làm ắt mà tăng vì ca lụa từ lượt là tập phó ca này nó là tập phó tại thị trấn thà tai dương cú tại này nó là tập phó bài mất cùng lắng vặt phần na và màn phe tại thị trấn dương thời chết xua pi đồng đời ca bạc quát dương thời đắng pi ở cần chọc đôi để quạt ăn mình lặt tiệt tính hay dương thời đắng pi rồi biết phần một là tập phó nhóm nâng bằng riêng nát xem bong bong đại lụa trong lụa là tập phó vậy tất mình tha chỉ ăn và tơ được ấy ở tập là tập phó là ai mòn xôm xoa cũng xem bong bong đại trong lụa to hay mới tiết xem bong bong đại quật ở xa trở lặt làm quật tóc cháo hay quật thời ca nè dùng miền bắc hiện nay cứ chia sẻ thôi anh ấy sang làm bảo mình làm rong xong bây giờ nơi tìm xa mình có miền này xem anh ấy với nhau bỏ biết nào anh ta mà đập bảo anh ấy cứ miền một người trả nợ không nợ bong xong bỏ tìm bắt bong mới đi theo thích bong mới spend của nó bỏ bàn mới giờ tập bỏ bong nó mới spend bàn ở đây nó bỏ nó ở căn tập bỏ nhưng sau mới spend thì thế nào của anh chỉ là phao thôi mày xem bong bong đại quát sạc cúi sạc cắn sò lá ok ba nhớ lắm chắc xem bong bong tí mùi ta đông đấy cứ chỉ đông mày xem bong bong đại quát cho chất pin đi chờn ta đi chờn đông đấy chị đông sọ cối đã bom phôn ai phá chửi mùi nâng ôp cọp xem xét hợp lương pìa thầy bản thân ấy sọc hai viên miên bẩm lái lương nó không sẹp tam đầu bản thân viên miên một cái all in one viên miên của mối một là không nâng tuy mối cứ cơ làn miên đây thay nở pìa để làn dương à cối dương ai cơ viên miên bản tam đầu bởi dương xạ cối miên bom phôn thời xạ chào rồi đấy xạ chào phải chưa một thầy tí rồi cả sàn sầm tí bản viên miên lương chẳng bản bom phôn ai đây là bản đây lại xem đẹp một hình ấy cứ ở đây pê đà côi lan dương off liếm cầu liếm đầy off liếm này mà nó tí mùi tí pí nơi pê đà bom ôn con lan dương con mà tô bao dương sau bàn thạc thu cho thế chắc bom ôn trong sập chắc bom ôn ai sập nở cho mùi nắng và phê đông đi mùi bạn nắng cứ miền sập miền cầu tí pí bờ sân chịu bom ôn trong pra cho mùi nắng này tôi về đây lan là pì vào cái nhất miền pì phọt tiệt cho bài ổn lại cho bài bài bờ sân chịu bom ổn trong phở chỉ muốn nâng cái tôi lan đập pi vol ta ôp coi khác để dương trong phở chỉ muốn nâng cái tôi lan đập pi vol bàn đôi chị dương miếng con từ túi dương từ lên cái gì rung rồi còn mót dương thử bông sao đập bông ở con dương lấy nhá chẳng mà tơ sập chẳng ai nó cứ việc phở phương đập pi vol chẳng dương ai phở phương đập pi vol trên pi đông ai mà tơ nó bán là bây giờ tập phở ôp coi xem bàn chẳng sập con sập bông sập bà sập ấy nó cứ bom ổn ai sập bàn hay bị biến pi phọt tiệt này đấy hay tí bay ta bị miếng ấy tiết này này thì bấy cứ bên miền phượng này phượng vía miền phượng mỗi sẹm phượng nó bị giúp miền phượng sẹm phứ để bị dân đặt phượng đặt ấy nó cứ dân ăn phượng ban là bị bắt con phai nè nè anh ấy kể chứ cứ sập con tông mới nít cứ bị tông sập nè anh ấy cứ phượng ở đây đi sẹm phượng nó bị giúp thì bấy chấm nói tầm khăn dân kề này đông nông tài mà đòn đấy cứ vì ăn ta phượng pi rồi mà phai bàn này mà bốn cái nhé
lưu bị ẩn phái miền bắc đỏ bay phọt miền pi phọt này chắc miền tây tha bờ sân chỉ hay sông mạch tha sầm nhấp ôp bạc co akisini đại phở lưu bị ẩn phái đại cẩm lang vắt chắp bị bơi ở vắt cho khom cứ bóng phố ai prao cho mùi nồng đồng địa bàn với phố viên miền bẩm lái nước không tạm đỏ chắc miền tây tha viên miền tàng cơ viên miền tàng ở cả phọt sầm nhấp dc đập pi vol viên miền tàng puld viên miền tàng ở shop tiệt hay tạm mất tiệt cứ bóng phố ai tráp lương tiền phải tranh phí đông năng tài mà đo hay đầm lãi bao viết cứ mà rồi hạ sập đó lại hay xong bây ta nơi tìm sao đấy có miền là tập hợp lòng đó này là tập hợp lòng cương chiệp là tập hợp xong ta vừa ở lấy anh vậy thay nhông nội du tới dương đằng dương miền bắc sao chơi nó không có chơi được là tập hợp dương chết sơi po là mới để tẹt tôn cho mùi là tập hợp nó để mạ là bấy hàng ca này giống nơi hàng lục hàng lết nhưng chẳng dương dột là tập hợp nó để miền quân đồng phiệp dùng nội chun để chun bằng thì bây giờ mình chọn chưa có ba chơi thì bây giờ trong ban tập một chơi tiền để chun giờ chọn tới giờ thì sao sao anh tha chọn anh mà tính như tên tiền chẳng dương khi dương vô là tập hợp nó để miền quân đồng phiệp mong nằm lại nhưng cứ tam khối nhưng sao mẹ đông đi muối cứ viên miền một nghe tiền oh nơi khoảng trong năng tam rồi hay nằm lại bao viết cứ mà rồi hai sập đó là bông bông miền đông đi thì muối mạch phơi dương à cùi lan dương ọt che để ọt che thì pi mạch phơi thà còn lan dương ọt miếng sao mạch thổi nhẹ sập còn lan thì bây bông bông ai phơi phơi pi ở một phơi ban trên biển đông thì bốn biển miền LED phơi nó pi dục nó pi để dương pin để dương thời gian phơi ấy dương ai phơi trên biển đông ban thì bốn bông bông ai trong xã tù sập xã ấy pin này các bạn tiếp phủ với trên phơi pi ở phơi giống dương trong xã tù sập xã ấy mà em hay xem đẹp cầm lắng bao viên vĩnh cư bờ sân để dương phơi có lớn chặt thì bây ở bắt cho khổm cứ bông bông ai phơi ban trên biển phơi pi ở phơi với thằng phụ vô cầm lắng với mình cầm đất á bởi vì bay rơi vắt mà ai chụp buôn rơi vắt bởi hai sạp vắt đi có phèm rơi vắt ba này chẳng ca đầy dương pra là thật bóng bộn thật đăng phi rồi biệt pra nâng lạc tập hiệp này ổ bà con nâng mà mình chơi tập hợp bạn áp bạn ấy kìa ọt thế ca nà dương đăng phi rồi biệt pra rồi bộn nâng ca pra bạn thân trớ tiàng ổ bà con nâng tiàng ổ bà con khi xin đi bao dương cư dương phở bàn dưới cư ơn đi khối tế nè xong rồi chạy anh đang cư rục điên bao viên tập ọp xong bọp tí bác nhập ọp bạn tí bác nhập xong bà hành bọp bóng bộn tí nếu cứ rút tiếng này cả việc sao bảo vía xa xa như thế hay sông chia tha sông bay tận úc thôn này thôn sông bay tận đại dạo ram đấy ở xử lý Canada có miến hợp là tập hợp lòng đài chẳng sông mẹ bong bong đại quát miền pan hà lương sáu ấy miền pan hà tật sáu ấy mở miền đồng đại ca trong bầm lái lương pìa coi đập pìa rồi còn một phây bốn vót mà lương rót pìa một phây bong bong ai rồi ban ủng coi tặng anh này ai mòn chum môi nâng đồng lái xong rốm chum môi nâng chum rước là sầm bộ bát chum môi nâng là tập hợp là miền quân đặc biệt hay nơi ai mong bao dương bớt sân cho bom ôn miền ở phờ bọn này hái dương miền tiếng Swiss thiệt bạn đang thay dương miền tổng này lúa này phải chạy tiếp không cam cũng riêng ra ra bạn tổng tới hái dương miền tổng này Swiss thiệt hay do mình chạy tha sầm mẹp ao một tờ ní cứ dương miền cứ đừng mình lại bạn đang thay dương cầm móng cứ đừng mình lại mà được luôn ấy ủa anh đi thôn này anh đi thôn ở kẹt xèo anh đi kẹt thế xong ít xe ăn một tờ tí món ít xe ăn một tờ xong mọi bom tí bác hay sầm mẹp ăn một tờ ní bom bom khác có tính tới vài giờ qua cơ thằng vài giờ khâu tới khai chập che chập lên tới che xong mình chạy tham dương vậy ở chợ sài nó miền tham bờ sân dưới đọc cường chẳng những thứ bán màu bên phải chỉ vòng bảy cái được có vòng bốn cường này thì phù hai đây này mình đấy mình ở này mới hai bóng xem áp cường mình lắc với nhá cứ dương có bóng màu được luôn anh tạm rồi hai original thì xong chuyện đấy chẳng pe để khi ông lụp là tập hoa na mũi nhưng bắt đầu từ lưỡi cường lắc sân khán này vừa qua miền là bóng na phở bàn là hột ở trái khâu gì còn tái còn là thang khâu dương miền cường mà lắc xin đầu ở dương miền chiêng này miền trầm nín cho bác lo không cả chú chồi bị ở nâng cư chụp chụp nào chắc nó phê để trong lúc là tập hoa muối nhưng cơ tha bị thiệu nghĩ xuống nó không cả đầu dần thì mới cửa một lạc xâm khăn như thế thì bí xâm bắt tập hiếp chiêng vào dưỡng ta có ai chú chốt bàn ọt như chú chốt là tập hoa lòng bàn ọt à nâng cư chưa chụp nói để nhóm kết môn phê để nhóm dục là tập hoa lửa tiết chắc xâm mẹp nếch cư chụp cửa một lạc original xâm mẹp có phê đang một tơ thằng ọt nâng xâm mẹp bằng cá nơi phê để bong bong miền bà nhà khốt cư dùng miền cửa một lạc original xâm mẹp nông khá đỏ đốt nông chú chốt chắc bạn ấy thay dưỡng ai chú chốt bán ọt lùi tích hay lươn tiết chẳng hãy chụp xét ca phở bé ăn một tờ này cứ dùng thử đằng phía của bong bong phía trên đại quạt miếng pan hà khôi ăn một tờ đằng đại sai vậy đại sai cầm láng bao viết tháp pi pon chẳng quạt miếng phở pi pon này quạt phở láng pi pon phải ăn bảy pon chẳng phải thử khâu chứ chẳng phía trên là tệ chôn phía trên đại quạt miếng pan hà khôi ăn một tờ cứ đại sai ca pra lướt cầm láng là bỏ ăn một tờ chẳng chỉ hai phần mới để nhôm gì bị đam chẳng bớt sân chỉ bong bong trong giờ tập phở ôp coi kì ở vậy để sửa cùng chi có ba chớn cứ bong bóng thoát ôp cò bong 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 má à cái này để spec bao nhiêu để vi si phơi một màn ấy một màn nó bong bong thoát má bong bong dùng một hàng chiên bạch chay hay bà ai chứ thoát rụng mà sơn nó mùi mà chẳng bà hàng chiên bạch chay tê rưỡi của nhóm chẳng dương nặng đơn thái tá bong bong cua tê tá ăn vật tơ để miên tầm hôm phần nát bạch kỳ kỳ chiều sáng thoát mà đá rưỡi của UPE dương nặng này nó bong bong tại mà đâu chẳng bong bong giờ tới cứ phở tới cứ ban dùng vài tại mà đâu nè chẳng ở sầm ép ở cái này bờ thiên bọt bao nhiêu được bật đấy cứ dương ở sâu mình chọc tại phần năng
hay sự nhà bông bông này quạt trong ban tập hết ở ăn vật tơ xa ở tập hết ở inverter bấm lại phơi bây giờ coi đặc biệt volt mà phơi biển phơi rồi còn một phơi bốn volt mà phơi biển phơi rồi còn này cây lá này cái dương miến hay chủ mồi là ô tô tụt phơi ở thế cứ dương miến tầm hôm pi cái lỗ tầm lại xài sập bấm bảy đô la bảy cái lỗ tầm lại chất sập bấm bảy đô la chủ mồi là pram cái lỗ tầm lại một rồi mà phơi chủ mồi là đập cái lỗ tầm lại bao nhiêu cứ một rồi pát chúng mồi nâng mà pay cái lô, tài lãi bao viết phần mồi rồi ha, nâng sam số lô tài lãi bao viết phần phần là ha. Sắt tai chip là tập pha là dùng miên nâng stock tạm rồi. Bong bong cả mỏng phim màn phim tạm rồi. Hãy xong chia tha xem nhé. Bong bong để bao chia sắp cam. Có thời ca bảy pha, thời ca bảy pha hái xa ha sầm pé, chất sầm pé, bảy sầm pé, cả mỏng ban rồi. Cứ dương thưa ban tiền, ờ dương cả mỏng ban tiền. Và đây gọi là giải pê là không ca thưa cứ phải chia trả lo bị đập ngay từ một pay ngày. Bong bong đang xả về là bao cả mỏng viên mình đôi là bao dùng miên không stock tiền. Hay là bó đại dương miếng không sắc miếng này thay chỉ là bó đại bình dùng bài là ca pra pra chỉ việc chạm ngay bó dương cứ thở ca chạm bạch ngọt niềm chắc dương miếng không sắc sẹp sẹp lực lên ta là bó môi đưa tha bó bó là có thở ca thông thông để sắp cam thư tự cõi nó có cầm mong đó sao hà sầm phé hà sầm phé bây pha thì chắc dương có thở tù cầm mong được cái niềm bó ta đang với thở ca phê bình liêng đọc đọc tên một phê thang ngày đó bằng bàn dương ai thưa bì dây tới chắp bì mập sam sầm pe lang tới là hô đom rồi chiêm pìo pe nó cứ bong bóng trong cả bóng phẩm ăn cả bán này tầm khăn trên cái bong bóng thời sọc xa tha ta tụng rung năng sập cam bong bóng bóng ta cua tại phở phlương ô tô tụng phlương phẩm ăn ca vị á hay phẩm ăn mặn pha của thom đa thông thông nhất cứ bay pha lên phở mập pha được phlương dương tam thế hay chẳng dương thời sọc xa tới hay ai cả bóng bán này mọi thế chẳng ở chỉ trong cái đó dương sôm ở bên chắp ca lai tập phần nắng hay của sôm chun phở ở tự chun thằng học nghĩa chụp tay sẽ lấy sốc sọc thịt bó nằm thuộc dây càng nhiều thì bạn có trả tại hiện trong này.